Musanzwe murongoye umugambwe ADR ivuga kuri ku rwego rw'igihugu. Uyu akaba ari umunsi ugira gatatu muri mu nyigisho zo gukahiririza indongozi nkuru z'umugambwe ADR imvuga kuri mu ntara ya Gitega, komine Gitega, muri seminare yitiriwe umweranda Paul wa kabiri. Nk'abasanzwe muri indongozi nkuru y'umugambwe ADR imvuga kuri, izo nyigisho mwatunganije zari zishingiye kuki? Murakoze cyane. Nkuko mwabivuze, nitwa Richard Congera, ndi umukuru w'umugambwe ADR imvuga kuri. Twaratunganije n'ivyo inyigisho z'imisi 3 aha mw'iseminari nkuru yitiriwe umweranda Paulo, umweranda Yohani Paul, kugira ngo dukarihirize ubwenge indongozi twari dusanzwe dufise. Nk'uko twagiye mu matora y'2025, twarabonye ingorane twagiye ducamwo, twarabonye aho twagiriye ikibazo. Nico gituma uburongozi bukuru bw'umugambwe ADR imvuga kuri waciye ufata uyu mwanzuro wo kuza gukarihiriza ubwenge indongozi nkuru, kugira ngo urimbure urabe aho wakoze nabi mu 2025, mu yandi matora yimirije ntuzohave usubira muri za ngorane. Uwo mwihwezo rero warabaye, kandi inyigisho zaragenze neza. Twarashoboye gutahura, turabona aho twagiriye ingorane, kugira ngo izo ngorane ntizizongere zidufate. Hama kandi si ico gusa, turategura n'izindi nyigisho ku zindi ndongozi zikurikira z'intara, z'amakomine. Dushaka ko izi nyigisho zizoshika no ku mitumba, kugira ngo dushobore kuzohangana n'abandi bari ku rubuga rwa politiki, hama twongere turonke indongozi zibushitse, indongozi zizi ico ziri n'ico zitegerezwa gukora, kugira ngo umugambwe ubandanye wamamara, ukomere, uduge, dushobore guhangana n'iyindi migambwe. Murakoze. Ego, n'akamaro akahe ku ndongozi no ku banywanyi b'umugambwe, mu gihe tuzi ko iyo himirije amatora haba ukunyinyurana kw'abadahuza ivyiyumviro vya politiki no kwicana bakicana? Mu mugambwe ADR abanywanyi banyu mubahanura iki? Kuri ico kibazo, nico gituma twatunganije zino nyigisho, kugira ngo umunywanyi wese, twe twitwa imvuga kuri, dutegerezwa rero kugendera izina ryacu. Nico gituma rero zino nyigisho zabaye kugira ngo dushobore kwigisha indongozi zacu, kuko kanatsinda turungamwe rushasha rufise ivyiyumviro bishasha vya politiki. Rero mu gihe dushaka kurengera ingorane zose zagiye ziraba, urunganwe rundi ruko ruratwara canke rwatwaye rufise ico usanga rupfa n'urundi rwagiye rubaho. Twebwe rero, nk'uko turunganwe rushasha rufise ivyiyumviro bishasha vya politiki, twashatse duhugure, tubwire indongozi zacu ko dutegerezwa kurengera amabi yose yagiye araba mu gihugu, hama twongere turengere ico twoba dupfa n'abandi tudasangiye imigambwe, ahubwo tubabere urumuri, kugira ngo izo ngorane zose zohava zaduka, ari zitewe n'iyo yindi migambwe canke zitewe naco, turiko turabereka ingene abanywanyi bacu bobona uko bashobora kwifata mu bihe biza canke muri ibihe twimirije amatora, kugira ngo umugambwe wa ADR ugume ari umugambwe ugendera ukuri n'ubuntu, kandi ube umugambwe w'imvuga kuri koko. Murakoze. Ego, mu kurangiza, nakahe kagohe nkeburamigambwe wokebura abari mu yindi migambwe? Ico twokebura abari mu yindi migambwe ni ukuvuga ko iyo uhuye n'umuntu mudasangiye ivyiyumviro, si ukuvuga ko ari ukumarana canke kwicana, kuko iyo igihugu gifise ivyiyumviro bitandukanye birafasha mu kubaka igihugu, kubera ko wewe urashobora kwiyumvira ko ivyiyumviro vyawe ufise ko ari vyiza, ariko ugasanga hariho uwundi agusumvya ivyiyumviro. Mu gihe mugiye hamwe mugakorera hamwe, kuko dufise igihugu c'u Burundi nico twese dusangiye, kandi urubuga rwa politike ni rumwe. Rero iyo mugiye hamwe mukumvikana mugakorana, musanga muriko murakora ibintu bimeze neza, kandi n'iterambere ry'igihugu riragenda neza, kuko n'ivyumviro biba bihuye kandi bikaja hamwe. Murakoze. Ego, Congera Richard, musanzwe murongoye umugambwe ADR, turabashimiye. Murakoze cyane, namwe turabashimiye kuba mwemeye kuduha kino kiganiro.